Walezi waho mdji wa Ikoni, wa mila na ntsi, wahe ntsi inu, masheikh wa dini, he jimlifu yahe ma politiciens ikao ndo walio mwe ntsi inu, waheshimiwa mlio hamwe le bangwe la mila na ntsi, la ntsi de dju la mdji wa Ikoni, matangazi habari wa marijili ya pvanu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam. Ha isimu yaho mdji wa Ikoni. Omdji wa Ikoni, rimiswa pvanu, no wazee wahatru tsa wanu mwana pvanu, riwenese e maoni yahao, eka wamba mirongozi idje itafsirilwa, e namna ikao ndo wa Ikoni waifikiri. Eka pvaka isimu yambao mabedja, basi Ikoni ndo lazimu warowe isimu iyo, wado zunguhaniyo. Hauka wa Ikoni wawanidie ntsi inu. Rangu mila, hata politiki, hata dini. O wakati waho, wandru wadorengwa mateka ne mbushi, basi e mbushi abahiza meli, yadja abahize wandru hamwe Ngazidja inu yawarenge mateka yawabehe Bushini. Ha faida yakawende warende watwana, wadorumishiha entsi la Bushini ne mkolo. Basi wandru wawo wabaliya meli, wadjiliya Buni ya Mahame, wadja wandisa urenga mateka no bahiza. Wa Ikoni wakati uwo, waishiya ka e mbushi hadja Buni ya Mahame, ngutso bahiza. Wa Ikoni waroho mdjini hunu, Kapare, Kankabwa, wende he mindru hata Buni ya Mahame, wende wawana ne mbushi hata hawaniliya e Komori tsende mateka. Wawaniliya ne mbushi hata wamtowe mbushi, Buni ya Mahame, mbushi hendza. E mbushi yende yafanya msafara wa pvili. E hadja ndahu, hadja Mtsangadju ya Dimani. Wa Ikoni waishiya ka e Ngazidja ngetsongo bahiziwa ya mameli mbushi. Wa Ikoni waroho mdjini hunu Kankabwa Kapare. Wende hata Mtsangadju ya Dimani wawana ne mbushi hata wamtowe mbushi. Mabedja, yandisa Ikoni. Wabushi wafanya msafara wa raru. E wadjila ndahu, wadjila Uroveni hamwe Mbadjini. Wa Ikoni wende heya mindru pvanu hata wende wawana hata wana mbushi hata wamtowa. Yatsirenge le siwa lahatru mateka. Wafanya msafara wa nne. Wadjila Itsandra mdjini. Wa Ikoni wamba, aba tsi nde ridjo ula. Basi wa Ikoni wariki. Wende fidiya yahe Ngazidja. No itsende mateka. Yapvo eka ngapvo isimu ya mabedja, wao wa Ikoni. Basi wa Ikoni wariki no watsende mateka. E Ngazidja itsende mateka. Basi wa Ikoni wabaki wanasho harufu. Mfaume yaka Itsandra mdjini. Hadjuwa shemeza hamwe Ngazidja yauka narisaidiye wananyasi wandru zatru wa Ikoni, ba wariki. Wandru waume waka iyo piya walala dongo. Ngandzo e Ngazidja inu itsange nde rahuyo mdru omdji wa Ikoni. Basi waka mndru yapvo hamba shembe. Basi hamba hayi, nge ndo rasaidiye maadui yao. Basi ele kiyo yarewa yapvo, hatsolwa ne ntsi. Expression ibaki ka ini mndru harwa kiyo kuwe so pvwa harwa ila rwa shembe. E mfaume yaka Itsandra ya harenge e Ngazidja inu hena pvahanu harenge wandru mfukare. Wadja walola wanashe Ikoni, watsangazo mdji wa Ikoni, yedi mara ko mdji wa Ikoni, hunu kahuna mdjeni, eni yadja hunu hundru hao. Hunu kahuna mdjeni, eni yadja hunu hundru hao. Basi yapvo, eka ngapvo mabedja, wao wa Ikoni, apvo ikale wadja swalitishiwa ka leo, ngapvo djuwa nu mabedja, karitsudjuwa ya waruma ndopvi, e karitsudjuwa wadja na ndopvi, karitsudjuwa wahadisi na ndopvi, yapvo mdji wa Ikoni utsi mdji wa utsorenga utwa mwa itso, wende fidiya yahe Ngazidja. Wende fidiya yahe Ngazidja, sheka wadjuwa izo wafanyao. Sheka wala hwa izo wandzo wafanye. Sheka omdji wa Ikoni ngo pvanu karidjaona mndru yadja rambe emfanyi hadje, au ngarandzo rambe, au ngarandzo rirende, yapvo mdji wa Ikoni mndru kana tsudja ukaiho, yadja ambe kana rendo Ikoni, ayi, unu mdji ulo na wandru, pvanu ngasi pvanu. Omdji unu ngona wandru kodeni. Na wandze na watsandze sha ngasi pvanu, hata usiku ridjo hufa. Apvo ngeni mndru yandza afanye ndrongo Ikoni, yo udja paro wazee wanu ka, bo wazee, tsidjwandza nifanye ndrongo fulani Ikoni. Bo wanama, tsidjwandza nifanye ndrongo fulani Ikoni. Hata wazade wo ulaho, kaka zifanya ngo Ikoni. Sha mndru kana udjo ke Farantsa, ende habidi, ende arehe, aundjile ya jami ilo Ngazidja, ilo Ngazidja pia, ya jami na ribe Ikoni. Tsi nde namna iyo. Apvo nge tsi wame kwa mdji unu uriki, wakati unu. Ridja wakati, riparwa ni sirikali swali kangana zori en 1954. Wadja mndru huna kandza ya uwe ada. Hadja hunu Ikoni, hadja hamba le suala ilo wa Ikoni wamdjibu le djabu lalingana nayo. En 54. Wa Ikoni wamdjibu le djabu la wadjabu lilinganao ne suala ya yamba. Wakati wa ukole e djumwa ivundziwa, wa Ikoni wadja waramasiwa pia. Wapveha uda hadju Moroni. Yabi. Yuni babi Rachel yao. En 78. E Ngazidja ika harumwa kohoro. Washemeza ka mwa Ikoni na mrire ndazi nyo Ikoni. Yo nde Ngazidja. Washemeza ka wa Ikoni na mrire ndazi. Wa Ikoni wakubali rire ndazi. En 78, mwezi ali swali. E Ngazidja wauzise ba, wa Ikoni wauzise e Ngazidja ka enga mwandzo rifanye. Wawambie she tsi wandzo wafanye. Ngarandzao, rifunge ezikao, riwone ke sirikali ngedjo badi hamba urongozi. Wa Ikoni wakubali ye fikira yaho wa Ngazidja. Eza djiri hindri, wa Ngazidja watirahi omdji wa Ikoni. Parce que wa Ikoni wafunge she kao, kapvatsi mdji mdzima wa wadunga wa Ikoni. Eza djiri hindri, mauti 12 zila wa bishoni. Wadzima neze mauti izo mbaba hangu ne mwananya. Waralwa hitswa wa bishoni. E mana hindri, e halati, e ya kweli, tsi yahe sirikali, e halati yaho wa Ngazidja, wahada ya wa Ikoni. Rikafikiri ka mdji wa Ikoni ngwendao, wende no wa Mitsamihuli, wende no wa Fumbuni, wende no wa Moroni, no wa Mbeni. Sho mdji wa Ikoni, no wende no wa Ntsudjini. Sho mdji wa Ikoni wende, e midji yo ihabwe dju ikantsi. Yapvo leo kalina urelesiwa, mara ya saya. Ka ngasina madai yatru ye sirikali ngaridjo udai si wa Ikoni. Tsena karina unyanyara, eka sirikali warifanya nayi ngaridjo uwambia. Eka warifanya ndjema rizishukurie. Sha uwo mbaba yarenda mwana nayi. Hau mwana yarenda mbaba nayi. Wao wo kwadjiumana. Mndru djo umana na mwandzani. Mndru djo umana na mndrumshe. Sha mbaba mndru kadjiumana naye. Mndru mwambia ka bo mbaba ufanya nayi. Sha mndru kadjimana na mbaba. Mndru djo umana na, mndru lola mndrumshe amana naye, hakana mwandzani wa maana. Sha mbaba mndru kadjimana naye. Apvo nge mbaba hatru, lio ame wasi, eka afanya nayi ngaridjo umwambia, eka afanya ndjema rizishukurie, sha sisi wandru wa undjilia, bwe hunu rilifuwe, ha ndrongo ritsozidjua ko walantsa. Apvo ngo mdji wa Ikoni wakao hima pvanu wahani le kosa ilo, ya uka e mwana yadja na ze ndrongo izo, kadjaona mwanadamu mdzima yamwambiazo. Nyinyi nde mnoko urelese mapicha. Na mwende mwasise ze video zahe mwana woyi. Basi ye madji yako huno pvo tasi ndo wa Ikoni ya watweze nguo. Yao yako huno pvo mtsana wa Ikoni ya watweze nguo. Opvo masihu ya, basi Mmadi Ibrahima wode uko nguo mtuzi. Ngenyi kamtsudjua kanga mwana mwana waheni siku ya mapicha ko ya sisa. Nge mndru wangu djari hada ya ukale ongo ndake manga yaritweze nguo, yarinyeso mdji wa Ikoni, yadje hunu yadjambe kange na mdji ndau. Omdji wa Ikoni uundwa. Harumwa mezi maha mili yahe covid uundwa. Ezi ntsanatsa ze ruti pia ze ruti secondaire pia zitwa zikombe. Watsina riali yahe sirikali. Wao ndo wana wa Ikoni. Bahe mwana wo kadja tia hata riali 10 zo wari yao. Nge wende utsaha ya undetsi. Yapvo mdji wa Ikoni kwatsi tayari leo no ngamalizo wala kajeza. Rikaudja manu wana hatru wazamba. Sha pvanu leo rikahandza wanu, wazee wake pvanu wamwizishiye, yako mdji wa Ikoni wamba eze ndrongo izo karasudjua ko walantsa. Eka wa Ikoni ngwana madai na sirikali ngwadjo udai, watsina hundjilia ntsi, au bavu, au Ngazidja. Eka ngasina ndru za ushukuria, ngaridjo ushukuria. Eka ngasina za ukarendo nayi, ngaridjo hamba. Sha leo ze ndrongo zinu rikaudja rihane pvanu karasudjua ko walantsa, wala tsi ndo mdjini hunu tsi ndo zofanyiwa, bali kariso ntsini mwetu rabi, wassalamu alaikum. Eka mwanama utuka udu. Bashete. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Handani mwanama Mmadi Ibrahima, haonesa pvanu. Mi tsi mwono kahende hule. Sha nge sina pvakangani wendji, isaka bidi ke izo Mmadi yahamba pvanu, harongolea mdji wa Ikoni. Sha ngarambao, uko mdji wa Ikoni wotso utsopverwa namna inu djao. Eka hamba uka Ikoni irumilwa. Wakati wa Ali Swalihi ye Ikoni ya leo kayina urumilwa tsena. Iyo tsi kweli. Hauka eka ustaarabu ngasina, eka akili ngasina, eka hamba ngasi. Eba ngamdru yasile ukaya ngudjo djarumia mdji wa Ikoni leo. Tsi djao. Katsu hara wana wanu. Sha ewa ere ya ndopvi uka ngwadjao pvanu ntsi dju. Tsi djuma Djibirilu, tsi djuma Mikayulu, risha uka wadja, la d'accord wadja, wao wa Komori. Sha, ngwandjiao midjini, nge Ikoni, ngotsodjo hudjuha, udjo wambe ka ngodjo Ikoni, udjo ufanye ndrongo Ikoni, wasina uka udjuzizo mdji wa Ikoni. Tsi djao. Rikauli na bali ya mkaulanga nyezo mfikiriyo. Mbehe, ukaya ngaridjao iho ngasina midji yahe Ngazidja ridjo kandza rindjiye, halafu mongoni mwa mdji wa Ikoni. Ridje rikubali hau riharaya. Sha sho ni harayao. Pvatsike pvani hangu notable wahe ntsi inu udjo rumia mdji wa Ikoni. Yusufa Mmadi ngodjo djo rumia mdji wa Fumbuni. La d'accord, rumia ba wendo mdji wa Fumbuni. Wendo mdji waha. Asimu ngodjo djo rumia wo mdji wa Mbeni. La d'accord, wendo mdji waha. Mitsamihuli nde namna ye, Mdjomani nde namna ye, Mtsawani nde namna ye. Pvangu mimi nirumio mdji wahangu. Sha leo tsokaya ho dahoni hangu ngamwangaliye mafoto, hau ngamwangaliye redio. Ntsesha ka mdji wa Ikoni ngapvo ubundjilio siku. Bondo. Bondo. E ajali idjo udjiri yapvo yamba. E ajali idjo udjiri yapvo yamba. Rirenge ukawo ndo waka upondro udje Ikoni wamba le redio, wamba harumwa ze Facebook. Haura medu watoto wanu. Ngadjo hamba wo ndo wamba uka ngodjo Ikoni. Sha pvo yo kodi ya mdji na mdji. Sha izo rimwambiao ni kapvwana mahakama mayili, mahakama yo madzima. Pvwadjiri kisida ngasina mahamili pvanu, ya wana wa Ikoni, ngizo mahakama raha kazidjahisa. Kasoma Ikoni wadje kodo tsena, ridje kaze mahakama udji mwa mahakama. Aka katsudje kwezi pvo ho wandru wanu hindrini. Leo, djana, wababa hatru warumilwa. Leo na mi na Mmadi Ibrahima na inu Salwa djana Hasana hali umdji wa Ikoni kwana urumilwa. Soma hata. Ngaridjo kantsi rielewane, kintsi. Sha pvo karelewana ngodjo do trende ngene hudunga. Sha uka ngo ntrende zo tsena na odjo wa baba hangu. Pvuhe mvubwe, ndjeni hobo heshaye. Yo nde handani rimwambiao. Za pvili, inde ntsi hatru sontsi pia. Yenge ikaya mkana irumbi. Usiku raka utowa ze maiti 12. She djabu mwakahamba, mka, ula udjingo wa Ikoni, wado hima wana na jeshi. Nge ila ndiyo mwaka urirumilia. Izo ndizo mwakahamba usiku ila, uka ula udjinga wa Ikoni. Basi leo risomo karina uka wadjinga tsena. Sha karidjamba mtsende hata winguni na mwende, ngapvo la sikaliye za mndru hwenda, sha mndru asibale mndru, mndru naswenda waye. Sisi leo, ngasina wana walo pvondze, riwapvuwa wende watrutume wadje warinike. Sha ngena ajali, ridjo paro mwamba hindru hule. Haukaya ridja ribaliliwa ngasina mahamili. Basi ridjo karifanye ziada zahatru yenge ngaritsaho nkode zidjo kaudjiri zidjo zidjiri. Sha riziya ziada zahatru ili ritsidjo hufa. Nge mndru kusangwa huhurani yadjambe na mahafi, ntrende rihudunga. Sha karitsufa se. Apvo karambiya ye daula. Ukaya, kadjapara mndru dja hunu. Ngarambiya we Ngazidja uka, kadjapara mndru dja hunu. Rihadisi ki Ikoni, ngarebuhao na mabaya, ngarebuhao na nkodo, ngarebuhao na hasara zaho wana hatru, sha eka mwana haparwa ne mauti, eka hende yo, hapa, ngudjodjuwa hwenda. Sha ho ibale mauti yadje Ikoni, bale mazamu yadja, tarehi rilo niyo apvaha, ngaritsaho rihule mazamu rendjezi. Epvo ngaritsi hule, kapvadja timu mezi mili, rirenge maiti mengo miraru. Hoka ni wakati, ridjo ulauza ndrongo hama nde zinu, le jeshi lidjo udja Ikoni. Na Ikoni wa sirikali. Haina jeshi ladja pvanu. Lo hamba ka usiku ridjo humparisani bo Ikoni, ngamdjo uona. Juzi wadja ridjuru. Kwatsudja tsena, ha ndrongo zidjo djiri, kadhalika ndrongo ritsozidjuwa. Wassalamu alaikum. Watukufu, assalamu alaikum. Kwezi eze ndrongo zambwa pvanu, zidjo kazisa zambwa sha mimi tsimi pvanu, ha ushukuri. Uka ze ndrongo mwanama Mada Ibrahima yahamba, ze ndrongo mwanama Shawali yahamba. Ila nde mirongo ikao irindjiliya pvanu harumwa mdji wa Ikoni pvontsi nde dju, ridje rizambe, wazamba. Kazidjaweha hata. Sha mimi tsimi pvanu ha ushukuriya wo mdji wa Ikoni. Tsimi pvanu ha ushukuriya wo mdji wa Ikoni, ha ukaya wo mdji wa Ikoni, mimi chef de village, wandru wanu wandjiliya. Wandru wanu mi nde mndru handani wamdjiliya Ikoni pvanu. Ha wakati ya ukaya ndjaka uwadjuwa, sha wadja waneleza uka wo mabedja, tsidjuwa uka mabedja yo nde tarehi. Wadjao, wadje wadjuwe ndrongo za husu ye Komori, warende wareleze. Mimi tsiwambiya apvo, ukana ngamtaajabu, wana wa Ulaya kamtsudja mwareleza shizungu hunu Komori, sha ngamdjo mreleze shingazidja. Ndrwantsi. Ayo ukiri. Yo ukiri rirengeza hatru, pvanu mrengeza hatru. Tsamba basi apvo mdji unu, mi tsi nde mwinyi wo, sha mi shefu wa quartier tsena, ya Mraya. Yapvo, ngamdjo mwambiyane madhwamana waho mdji mwende mwawatsahe, wao ndo wadjo dja ritsanganye pvanu, ritowe karari yaho monano mwandzo mufanye Ikoni. Era rangu mdjuze sirikali, wambe sirikali, risa riwambiya, warikubaliya. Tsambe ye sirikali watsoriharaziziya wandru 20 wandje ndani wale mayele. Ye ada haturiziya ketsufanya wade wamkubaliyani, wandru zihwi mdje mfanye bundjililo Ikoni. Zindrongo izo ntsuziwamini. Ndrongo izo ntsuziwamini hata. Na keze ndrongo izo sirikali wamkubaliyani, mamdje dana démission no ushefu, bapvo sirikali wandzo wariwe rife. Au kare ndo ona ndo wafanya mashura ndo darawaziye, yapvo ngaridjo, we mara yangu wadjo uriwe. Kaze ndrongo izo sirikali wamkubaliyani. Apvo bo mze tsorongowa amba apvi tsamba ntsira urongowa. Omdji unu, wo mdzima sha wo midji miraru. Omdji unu kapvwana mndru mdzima yatowa décision. She décision yo utolwa nde midji inu miraru. Ndo Mradju, ndo harumwa mdji, ndo Mrwambwani. Basi wandru wawo, wo utsanganyiha wo wararu, warenge décision ya mdji, waindika mndru mdzima hahimi hamba. Sha hukale wo mindjilio ndani hangu hunu, ndje ntowe décision ya Ikoni, tsi ndami. Ngamdjo mwambiya, ngaurambiye madhwamana wao pvo. Tsiwambiye madhwamana wa Ikoni piya rangu Mradju, hata harumwa mdji hata Mrwambwani, wawandzi. Eza djiri pvala nitsoisha mwanangu anipara, anambiya ukana bo mba. Pvanu hari hutowa ruhusa, mabedja wafanye bundjilio Ikoni pvo bishiyoni. Tsamba ndambi. Wao ridja rihadisi, tsiwanike madhwamana wa Ikoni watsadje rionane, ha bundjilio amba wakubaliwa ne sirikali, nge wadja wamba tsiwanika ruhusa. Isa ila tsipara nono, ye masuyala. Bono, ntsoni haniye ze ndrongo zinu. Tsidja tsiyaonesa, tsiwalani, ntswambiya ndrabo tsiwalani. Eze ndrongo pvoko, wende wanikazazo, ratsuzihadisi. Eza djiri yapvo hindri. Eza djiri zila nahamba, wende wazitowa, baada ya kazidja wadjibiya. Ishelo apvo tasi, nono anipara na bakana udjuwa ze ndrongo wazamba djana ila. Wazitowa, harumwa Facebook. Tsamba, ipvale Facebook pvo udjuwa undja mba hindru ditolo. Amba, kamndru kadjaridhiwa ngapvo kanali pvoko zo udjuwa utolo. Epvo nge tsi mbi pvanu. Hauka isa yo tsambiya nono kana, omdji unu tsi hema kalima nambiyo wana wao, tsamba omdji unu kana mndru mdzima rega décision, sha pvanga mwirengo. Ya ukana wana wao kwana ufanya le bwindji lwa Ikoni. Hata ndjo wana nano mdji wa Ikoni. Mabedja wao kwana ufanya le bwindji lwa Ikoni. Epvo ngeze shukura. Ikao ntsi mi pvanu nzionesa. Ndapvo kaze ndrongo nazamba. Mdji wa Ikoni wazirenge, wazihamara, wanikubali ukaya mi nde ze nkabwa zahao, wanitrendeza, tsiamba ndrongo ikao wazirenge, wazirehemu, hata zirindjilo mdji wa Ikoni pvanu, wadja ngwazikubaliyo. Epvo nge iyo nde shukura mimi, nishukuriyawo, harumwa mdji unu. Assalamu alaikum. Hondzia za en direct, randzi dahunu tsi de dju, wazee mbali na mbali wahe wo mdji wa Ikoni, hao ntsi pia. Wanu wakaudja waonese ya uka holiho de ze fikira zatolwa ni mabedja wandzo wafanye monano harumwa o mdji wa Ikoni wakati unu, ho ujimlifu waho mdji wa Ikoni, waonana harumwa ye place aswili mahala nikao haina ziko urengesheha, zo urengesheha pvanu. Yapvo nge zihisa zihakikishiha yokana ndizo le bundjiliyo mdji wa Ikoni kwa. Yapvo hama de ujimlifu, ye mfukare ya haga yaho o mdji wa Ikoni, warongowao, zishiliwao, zirengwao, wahisa, wahakikisha ya ukana ye. We. Inu ndele bangwe, tsi de dju, ikao pvanu ndo pvoko Zanzibar, haini za rengwa karani pvanu, mdjini Ikoni. Yapvo nge, pvontsi de dju, pvanu ndo pvahanu ikao, wakala ye mila, mabangwe yahe ya mendji, sha pvontsi de dju, ndo bangwe kuu ya kalari, ikao, yafanya ye anda, kantsi pvanu. Yapvo nge, pvontsi pia, ngarionao ye alama yahe le bangwe, Hama de hidi namwambiani ye mfukare ya handa yaho o mdji wa Ikoni, waonana ye letasi lahe yaho wa ili urenga ye karari djumwa le suala lahe ye namna ikao de mabedja wana, wadjo hamba wanu wana wahe ntsi yahatru wako inshi ho Farantsa ikao kwatsuona ha dziso djema ye namna ikao de ntsi yendao. Yapvo nge holiho ndao wadjipanga wadje wafanye maandamano ya amani holiho ndao. Sha zihisa zihakikisha ukana ngwadjo ufanya mahala ni pvadjina, sha tsi de harumwa o mdji wa Ikoni. Yapvo nge randzi wazee wahe le djidji letu wahisa wazihakikisha ya ukana eka ngapvo mahala nikao ndo wadjo uka ulifanya, sha tsi de harumwa o mdji wa Ikoni hoka ye zahisa zadjiri zatsongeza ajali zindji, wana wayi wendji wa Ikoni wafarikana ne dunia, kazina udjua uredjei leo. Na ngwaonesa ukana wahisa warumilwa, sha leo kwana urumilwa ha mara ya saya. Hata mpaka da pvanu, kapvwadzima na Sulemana Ibrahim Ziko, ha udunga omva wahe ye Al Komoria, nana ye mbawa ya matangazo yahe Jabal Nuru, ni nishini. Yapvo ngaridjo humlahani, ha umwambiani zindrwadjina, na mstahamili, ha mwaisha televizio hanyu, haina wakati ngaridjo hunikani, insha Allah.